Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadiŋ Honorable Umar Boni Dabo, ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono. Ala maŋ tiri ɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu bee jaabi la. Bankoo is in a very serious situation. Wo le mu bankoo be temboo miŋ to saayiŋ, a maŋ tara diyaariŋ, a be koyaariŋ baake le. Anduŋ bankoo kaŋ fanaŋ, fitinoo siyaata, diyaamoo siyaata, nendiroo siyaata, kalabanteyaa siyaata, suuɲaaroo siyaata, tapaleyaa siyaata, faniyaa foo siyaata bankoo kaŋ, anduŋ faniyaa nene bika moo maakoyi, sako bankoo sambalaalu minnu marata bankoo la. Niŋ wolu lafita loo la faniyaa balundoo kaŋ doroŋ, bankoo ti taa noo. Faniyaa ye diyaamoo ye daa wo daa, a lafita faasaa la, fitinoo dammaa le ka baluu jee. Faniyaa be faasaa la daa wo daa, fitinoo dammaa le ka baluu jee. Anduŋ Gambiya la mansa kundaa ka loo faniyaa dammaa le kaŋ, ka faniyaa taa ka a puusi ka a faasaa, ka talimbaliyaa faasaa, ka konnanteyaa faasaa, ka suuɲaaroo faasaa, ka tapaleyaa faasaa. Ɲaadii, moolu minnu ye tapaleyaa ke, wolu le be mansakundaa kono dookuwo la. Moolu minnu ye suuɲaaroo ke, wolu le be mansakundaa kono dookuwo la. Moolu minnu ye Yaya Jammeh la maraloo bee tiiɲaa bulu, wolu le be mansakundaa kono dookuwo la. Anduŋ wolu le be diyaamu kaŋ fanaŋ, ka Adama Barrow puusi kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke luwaa ti, ka Adama faasaa kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke luwaa ti, ka a faasaa tilimbaliyaa kaŋ, ka a faasaa jenkoo kaŋ. Miŋ bee be bankoo kaŋ, ɲaa baa la, i te a moyi la i be wo fo la. Jenkoo miŋ bee be bankoo kaŋ, tilimbaliyaa miŋ bee be bankoo kaŋ, i te a moyi la i be wo fo la. Yoo, faniyaa duŋ faasaata daa wo daa, fitinoo dammaa le ka tara looriŋ wo kunna tooloo la. Because muŋ ne mu, moolu lafita tooɲaa la, moolu lafita tiliŋo la. Moo wo moo lafita i la karoo la, i ye tenkuŋo niŋ kayiroo soto jee, anduŋ i ye baluu dikendoo soto jee. Niŋ ite maarii lafita baluu la niŋ faniyaa la, i ka fitinoo dammaa le maa. Bari niŋ i lafita baluu la niŋ tooɲaa la, i ka kayiroo dammaa le sabatindi. So maraloo fanaŋ be wo le ɲaama. Sako maralilaalu minnu be maraliŋ Gambiya bankoo la, niŋ wolu ko itolu be bankoo samba la niŋ fitinoo la, aniŋ tooɲeeroo, tooɲaa te sabati la. Tooɲaa ka tara laariŋ kote, buka a fee ka faniyaa te ka naa i ka wo tooɲaa maabundu wo faniyaa la. Bankoo ɲiŋ te stable la noo, bankoo ɲiŋ te kayiroo soto la noo, bankoo ɲiŋ te tenkuŋo soto la noo, because ɲaatonkoolu be maraloo ke kaŋ niŋ naafikiyaa niŋ faniyaa niŋ suuɲaaroo niŋ tapaleyaa la. Biriŋ moo faalaalu i sonta i ye accommodate noo mansakundaa kono, i ye taa noo dookuwo la, i ye suŋolu taa noo, i ye tiiɲaarilaalu taa noo. I lafita i ye ɲaa tiliŋ na moolu la minnu maŋ suuɲaari ke, i maŋ tilimbaliyaa ke, i maŋ jenkoo ke. I lafita i ye ɲaa tiliŋ na wolu la ka i dubeŋ ka i faa, walla ka i kasaara, walla ka i la patii taa ka a baŋ. I be fitinoo dammaa le maa la, anduŋ bankoo la mansakundaa te stable la noo, bankoo diŋolu te stable la noo. Because why? UDP political party, moolu ye a fo Adama Barrow ye fatee le, i ye ɲaa tiliŋ bankoo la dookuwo la, i ye ɲaa tiliŋ bankoo la haajoo la, i ye ɲaa tiliŋ bankoo diŋolu la suulakuwo la. UDP te naa la i ko Adama Barrow ye kana dookuwo ke. UDP nene te wo fo la. A ko a be dookuwo le miŋ na, jamaa le ko a kana ke. Bari bankoo diŋolu le ye a suutee ko Adama Barrow maŋ tara dookuu la, a ka tapaleyaa kumoo le fo moolu ye. Tapaleyaa miŋ be ko muŋ, a bota siloo bere jelu le laa la? A ye bere jelu le laa ko a kana sila dookuwolu la? Wo mu neeneeroo le ti, tapaleyaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko Adama maŋ tara dookuu ke la, a ka bankoo diŋolu le neenee puru i ye kartee fayi moolu ye a minnu londi. Saayiŋ fo UDP le ko a kana wo dookuu baŋ? Niŋ a ye wo dookuu, wo mu kayiroo le ti, bankoo diŋolu lafita wo sila dookuwolu la. Adama loota jiyo kono jaŋ Seruŋ, a ko a be moolu le maakoyi la, a be drainage le ke la jaŋ puru moolu la buŋolu kana boyi. A ko a be a kumaasi la December le 2022. Adama ye a ke le baŋ? A maŋ a ke. Fo UDP le ko a kana a ke baŋ? UDP kodoo be wolu le bulu ko Adama kana dookuwo ke baŋ? UDP le ɲanta dépense la baŋ? Hani, jamaa le maŋ a ke, Adama le be moolu neenee kaŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko a te a ke la, a be bankoo diŋolu neenee kaŋ. Niŋ ali ko UDP le mu fitina patii le ti, itolu le ka fitinoo maa ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲaadii? Ali be feŋ ne samba la, niŋ ali ye a fo ko UDP le ɲiŋ fitinoo maa jaŋ? Ɲiŋ bee mu fitinoo le ti. Bankoo diŋolu la kodoo be Adama Barrow bulu. A ka a fo n ye m be a ke la, a buka a ke. A ka a fo n ye kodoo be laariŋ jaŋ ne, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ɲanta ke la, a buka a ke. A kuwo maloo niŋ a jaakaloo warata de. A ko 45 million walla 46 million US dollars. A ko wo le naata, a be mansakundaa bulu, i ɲanta drainage le sinna jaŋ, wo le mu jiibori siloo ti. Puru niŋ samaa naata a ka bula a kono, janniŋ i be a fo la mantaroo miniti 5, jiyo ye jaa bankoo kaŋ. A ko December le a be kumaasi la. Wo le ɲiŋ saŋo miŋ tambita la, December. Wo 46 million dunta muntoo le? Ali te Adama Barrow la politicianolu moyi la i be ɲiŋ fo la? Ali te Adama Barrow la supportersolu moyi la i be ɲiŋ fo la? Ali te Adama la mansakundaa dookuulaalu moyi la i be ɲiŋ fo la, ka Adama Barrow ɲininkaa kodoo la, kodoo miŋ ye a loŋ ko Adama ko a be laariŋ mansakundaa bulu le, dookuwo le ɲanta ke la a la, a maŋ ke a la? Adama loota jaŋ ko a ye jambandoo le samba, moolu be a suuɲaa kaŋ. Ŋa a moyi koteke ko n na jambandoo bi taa waafi kaŋ banta le. Ŋa a moyi ko n na maanoo bi taa waafi kaŋ banta le. Bii m be temboo miŋ to, mansakundaa naafuloo miŋ ye a suuɲaa, ye a kasaara, a siyaata baake. Ŋa a miira dipiteelu le be diyaamu ke la kafoo. I ko miliyoŋolu le suuɲaata, tapaleyaata disaster management, Sanna Dahaba la tundoo. I ko miliyoŋolu le tiiɲaata, kasaarata ministersolu la karoo la, i ye ministersolu bee toolu fo le. Dipiteelu le be diyaamu ke ko miliyoŋolu le kasaarata ambassador la karoo la. I ko ɲiŋ karoo danna tili 25. I ye resolutionoo pass le, i ye a ke luwaa ti. Niŋ miŋ maŋ ɲiŋ kodoo bondi, anduŋ i ye a tandi ko i maŋ a bondi, so, polisoo le, ɲaatonkoo bi taa i arrest la le, anduŋ i be kodoo bondi la diyaakuyaa. Dipiteelu le ye ɲiŋ fo, i ye resolutionoo pass, i ye a ke luwaa ti. Resolutionoo wo le mu ka decisionoo taa kuu la miŋ ye a loŋ ko wo decisionoo le ɲanta ka taa diyaakuyaa, kaatuŋ kafoo le sente ye a ke, niŋ wo kafoo ye wo decisionoo taa wo kuwo la, saayiŋ wo kuwo ɲanta ke la luwaa le ti. Bari ali si naa jiibee tiiɲaaroo miŋ be bankoo kaŋ, dipiteelu be a fo ko i be bula kaŋ wo le noo kaŋ. Ŋa a miira Adama Barrow ɲanta dipiteelu sembentuyaa la ɲiŋ tiiɲaaroo la. Ŋa a miira Adama Barrow ɲanta a je la le dipiteelu be ɲiŋ miŋ fo kaŋ, bankoo la naafuloo be kasaara la, a ye ke kuu looriŋo ti. Bari ali si naa jiibee ti karoo tiliŋ 25, i te ambassador arrest la ɲinnu kono, niŋ i si kodoo bondi, i te director arrest la i kono, i te minister arrest la i kono, aduŋ minister si baayi la, director te baayi la. Adama Barrow ka moo kuruŋolu le sembentuyaa mansakundaa kono. Bankoo la naafuloo be kasaara la. Adama maŋ a ɲaa tiliŋ bankoo la naafuloo la, a kana tiiɲaa. A ye bankoo dookuu, bankoo diŋolu ye nafaa soto, bankoo soto feŋo to. Adama ka bula UDP nooke, ka wolu le kele, ka bula i nooke ka naa i tuumi, puru i be wo parti baŋ na ɲaameŋ. Problemoo miŋ be i ti siŋo to, wo te baŋ na, wo jurumoo le bi jee. Muŋ ne ka i bula UDP noo kaŋ, muŋ ne be a tinna i be i noo kaŋ na, UDP ye muŋ ne ke miŋ be a tinna i be i noo kaŋ na? Ali wo le fo n ɲe, ali kana a fo ko i ka fitinoo le ke, ali kana a fo ko i ka fitinoo le maa. I ye fitina jamaa le maa jaŋ. Ali a fo n ɲe. I ye fitina jamaa le maa jaŋ, mansakundaa bulata a noo kaŋ ko Adama Barrow ko UDP ye fitinoo le maa, fitinoo felaa loota UDP ma. Ali fitina kiliŋ fo n ɲe NPP nkoolu. Ali fitina kiliŋ fo n ɲe Gambia mansakundaa. Ali ye tuumiroo tuumiri bondi jaŋ, ali ye a landi. A ka ke faniyaa le ti, a ka muru mansakundaa faŋo le kaŋ. Jamaa le ka fitinoo maa Adama Barrow. Ok. Ali be fitina kiliŋ ne fo la. Niŋ ali ko UDP le ka fitinoo maa, ali faniyaa fo bula waayi. Ŋa londi tooɲaa kaŋ, ŋa tooɲaa faasaa waayi. Adama Barrow loota jaŋ ko Sonko, niŋ Sonko be keeriŋ, fitinoo le ka a baŋ. Adama le ye wo fo jaŋ. Adama Barrow le ye a fo a daa la, a ko fitinoo le ka a baŋ, keloo. A ko keloo le ka a baŋ. Sonko niŋ a maŋ baŋ noo, keloo le ka a baŋ, Adama le ye ɲiŋ fo. A naata muruŋ a ye miŋ laa wo kaŋ wo le mu a ko ate le ko paramilitary le ka taa tear gasoo fayi Operation 3 Years Dodina kaŋ. Jamaa le fitinoo maa jaŋ? Adama Barrow. Jamaa le taata tear gasoo fayi Ousainou Darboe kaŋ a la koridaa kono? Paaraalu, jamaa le fitinoo maa? Mansakundaa. N be ɲiŋ diyaamoo miŋ kono, i ye ɲiŋ paaraalu minnu faa, ali be faniyaa fo kaŋ ɲiŋ paaraalu minnu la kuwo to ko i ye i faa le. Ali lafita a suujindi la UDP la. Ali te a suujindi la noo la, ali be ali la fact bondi la muntoo le? Ali be kuma le fo la miŋ mu tooɲaa ti, moolu ye Sonko, yes. UDP le bi jee. Bari thanks God, Ala ye UDP seneyandi. Kuwo keta arjuma luŋo, niŋ n maŋ ɲina, suutoo, niŋ n maŋ ɲina. A fanikee soomandaa, mansakundaa la diyaamulaa taata Peter Gomez la Coffee Time. Wo le mu Ibrahima G. Sangare. Kuwo keta suutoo. A wo soomoo soomandaa, poliisoolu maŋ wuli ka i la kisikisiroo faŋo ke foloo. Wolu maŋ a loŋ faaroo faŋ dunta ɲaameŋ, a taata ɲaameŋ. Wolu maŋ hani moo ɲininkaa foloo. Ibrahima G. Sangare miŋ mu mansakundaa la diyaamulaa ti, mansakundaa ye a kii, a taata diyaamu Peter Gomez ko ɲiŋ poliisoolu miŋ ye i faa, wo le mu paramilitary fuloo miŋ ye i buŋ Kidal ye i faa, i ye musoo barama. A ko UDP nkoo le mu, a be Yankuba Dabo la kiitii dulaa le Banjul, i ye a joo kodoolu la, aduŋ a be Brikama Area Council dookuwolu la. Ibrahima G. Sangare le ye ɲiŋ fo. Kuwo ye ke suutoo, a fanikee soomandaa ite niŋ Boruba ye taa. Saayiŋ ŋa ɲiŋ kuwo jiibee, muŋ ne na Ibrahima G. Sangare be kidi la investigationoo ɲaato? Muŋ ne na a be kidi la poliisoolu ɲaato? Muŋ ne na a be kidi la kisikisiroo ɲaato? Ate ye idea samba naŋ miŋ maŋ ke tooɲaa ti. A ye naa a ye wo sabatindi ka a fo moolu ye wo le be keeriŋ. Muŋ ne a bula a la? Fo a ka a fo terrorist act le mu, komiŋ terrorist la act le mu. Ibrahima G. Sangare le ye ɲiŋ fo. A naata a fo ko i ye kendiŋo je wo kiitii dulaa le, wo ye minnu bee duŋ, a ko i ye wo bondi, i ye wo joo kodoo miŋ na, a ko wo ye wo ke wo samatoo le kono. Ibrahima G. Sangare le ye ɲiŋ fo. Ɲiŋ mu faniyaa le ti, ɲiŋ te tooɲaa ti. Ɲiŋ ɲoŋ faniyaa te keeriŋ. Ɲiŋ ɲoŋ fuuliyaa te keeriŋ. Muŋ ne mu mansakundaa la diyaamulaa? Moolu ye i faa suutoo, a soomandaa ite ye taa diyaamoo la. Poliisoolu minnu ye a loŋ ko wolu le marata kisikisiroo la, wolu le ɲanta kisikisiroo ke la, i ye a fo mansakundaa ye ko, ŋa kisikisiroo ke le, ɲiŋ faaroo be sujuriŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne la. Wo koolaa mansakundaa ne ye a saata. Bari poliisoolu maŋ kisikisiroo ke, maŋ itolu i la fact landi ite ɲaa koto. Ite ye wuli taata diyaamu i faŋo ye. Ali Ibrahima G. Sangare ɲininkaa, ɲiŋ moo faa. Ibrahima G. Sangare ye a loŋ ne, minnu ye paaraalu faa. I ye a loŋ ne diiloo taata ɲaameŋ, ali a ɲininkaa, i ye a loŋ ne. Wo le ne kidita investigationoo ɲaato ka taa ka faniyaa fo, ka a dadaa ka a laa UDP kaŋ. UDP jarata atolu ye muŋ ne la? Bankoo la political party miŋ registerta. Miŋ registerta, bankoo la luwaa le register. I ka i noo ke, i buka feŋ ke i la. I ka fitinoo maa, i buka feŋ ke i la. Bii bankoo be temboo miŋ to, bankoo diŋo bee le be a kono. A maŋ ke ko UDP le be koleyaa kono ɲiŋ bankoo kaŋ de, walla itolu le be dewuŋo kono de. Bankoo be miŋ wo miŋ kono bii, UDP niŋ banku diŋolu bee le be a kono. Woto Adama ye i foɲo ka faniyaa taa, ka a laa moolu bulu, ka faniyaa laa moolu kaŋ. Adama ye i foɲo, moolu be faniyaa dadaa la ka a laa banku diŋolu kaŋ. Adama ye i foɲo, mansakundaa ka faniyaa dadaa ka a laa moolu kaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko innocent le, i maŋ kuu ke. Faniyaa buka mansakundaa samba. Mansakundaa, bankoo bee le denta a la. Kuu wo kuu be ke la jee, a be lankenema la, a ɲanta tooɲaa la le. Wo le na a ɲanta transparent la le. Accountability and transparency. Mansakundaa be feŋ wo feŋ ke la, a ɲanta lankenema la le. So, faniyaa buka a samba. Ok. Ŋa a moyi, n maŋ lafi ka moo too fo, bari n be Lamin Tuure too fo la jaŋ ne. Lamin Tuure ko, ŋa a la audio le moyi, a ko, niŋ Ibrahima G. Sangare ko a be dookuwo la Brikama Area Council, wo te dookuwo la Brikama Area Council, bari a be Yankuba Dabo la kiitii dulaa le. I ye a loŋ, Lamin Tuure ka miŋ yitandi wo le mu, Ibrahima G. Sangare faniyaa le fo, ko a be dookuwo la Brikama Area Council. Wo le mu, wo nte tooɲaa ti, wo mu faniyaa le ti. Bari a la kumoo be tooɲaa la daamiŋ, a ko wo be kiitii dulaa to le. Lamin Tuure, ali ka kendiŋo miŋ nataaloo bondi Busumbalankoo le ma, a too mu Lamin Siise le ti. Lamin Siise, a too mu wo le ti. Ali ka wo le nataaloo bondi, ali ko wo le mu Ousainou Bojang ti. Ousainou Bojang, a maŋ tara UDP la kiitii dulaa. Sorry, a maŋ tara Yankuba Dabo la kiitii dulaa. Anduŋ niŋ a be jee fanaŋ, ate le ka a fo ko a be Yankuba la motoo miŋ bala, a mu private security le ti, i ye a taa le ka a ke Yankuba la security ti. Wo nte ke la noo tooɲaa ti. Security la commander mu Jason Kante le ti. I bitaŋ, musoo miŋ be Lamin Tuure bulu futuwo la, aniŋ kendiŋo miŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ la, Jason Kante, wo le mu security la command ti. Wo buka soŋ moo ye loo a la moolu bala miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara UDP dookuwo la. Kiliŋ, i maŋ ke UDP la security ti, Jason buka wo taa moo ye, Jason buka wo, i niŋ Paraalu dunta ɲoo la, Paraalu ɲininkaa baŋ. I niŋ Ousainou Dabo la rawuno, campaign-o, bere Paraalu attach Ousainou bala. Jason niŋ i dunta ɲoo la le. A buka soŋ moo ye sutiyaa Ousainou Dabo la. So, Jason ne mu security la command ti. Wo te soŋ na moo ye tara wo to miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara security kono. Ok, Brikama Area Council la moolu, wolu te soŋ na moo ye i la uniform-o duŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara Brikama Area Council dookuwo la. So, Lamin Tuure lafita miŋ yitandi la i la, ali ka kendiŋo miŋ nataaloo bondi, wo maŋ ke Ousainou Bojang ti, Ousainou Bojang maŋ tara ɲiŋ dulaa, wo mu Lamin Siise le ti, a bota Busumbala le. Saayiŋ Lamin Tuure, ŋa ite fanaŋ na kumakaŋo faniyandi le. Saayiŋ ite la kumakaŋo ye feŋ ka tondi le, Ibrahima G. Sankare faniyandi, i naata muruŋ koteke, i ye a la kumakaŋo faniyandi koteke, ko a be dookuwo la jee, bari a maŋ tara dookuwo la jee, in the sense that ko, i ye a taa, i ye a haa le, i ye a tigi, i ye a ke jee. Ali ka kendiŋo miŋ nataaloo bondi, Lamin Siise le mu. So, ali faniyaa bula. Ali kana ŋa diyaamu jamaa le moyi. UDP be teŋ ne, Ousainou Darboe te soŋ na moo ye ke ɲaatonkoo ti, Ousainou be prisinoo kono le, a ye musoo tomboŋ miŋ te UDP, Ousainou ye UDP jamfaa le, Ousainou te UDP jamfaa la noo. Ousainou te wo ke la noo faŋ. Ousainou Darboe, niŋ ite ka a la jamfaa fo ko a ye wo le ke UDP la, Adama Barrow duŋ? NPP nkoolu, Adama Barrow duŋ? Adama ye bankoo jamfaa ɲaameŋ, Adama ye NPP political party jamfaa wo le ɲaama. Miŋ be NPP political party kono bii, a te party kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Keɲenteyaa niŋ daajikonteyaa, tapaleyaa niŋ faniyaa fo. Aniŋ ka kumoo taa ka a laa ɲoo kaŋ. Aniŋ ka Adama soosoo, ka Adama jako, a maŋ ke mansa kende ti, a maŋ ke alifaa tilindiŋo ti. Ate le fitinoo dundi NPP, miŋ be NPP kono bii, wo te mansa political party kono bii. So niŋ moolu ka loo, a maŋ ke NPP bee ti de. NPP ye moo kendoolu soto baake. I ye moolu soto minnu hakkiloo warata. Adama Barrow biriŋ Yankuba Darboe samba kiitiyo la, NPP nkoolu diyaamuta le ko a be tooɲeeroo la. Anduŋ wo tooɲeeroo le ɲiŋ be wuluŋ be ɲiŋ miŋ kono. Wo le na tooɲeeroo maŋ beteyaa. Wo tooɲeeroo, a mu kuu le miŋ ye a loŋ ko, ate le ɲiŋ faniyaa bee wuluu a landi. Wo tooɲeeroo le ɲiŋ moolu bula ɲiŋ diyaamu faniyaa bee fo la. Wo tooɲeeroo le moolu bula ka a fo ko UDP be teŋ ne, Ousainou ye i jamfaa le. Wo tooɲeeroo le ɲiŋ naafikiyaa bee wuluu. Tooɲeeri kiliŋ ne ye naafikiyaa bee wuluu. Fo labaŋo la tooɲeeroo taata fo ali ye a danna tambindi, ali ye UDP taa, ali ye sujundi moo faa la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. UDP maŋ ke political party ti, miŋ ka keloo ke moolu niyo la, miŋ ka keloo ke moo faa la, ko a kana soto bankoo kaŋ, miŋ ka keloo ke buuteeroo la, ko a kana soto. Bankoo diŋolu ye i faŋo soto. Wolu te moo je la ka a fo a ye ko taa i taa moo kaari faa, a nanata soto la UDP kono. Bari Adama Barrow, ŋa a moyi le a ye miŋ fo. A fo kumoo, a ye miŋ fo a siyaata. Adama Barrow ye miŋ bee fo a siyaata. Maralilaa faŋo faŋo buka maa wo ɲaama. Maralilaa buka maa wo ɲaama. Adama Barrow daajikoo, a keebaaroo, a fo kumoo, a ka miŋ bee fo a neŋo la, NPP ye a loŋ ne maralilaa buka maa wo ɲaama. Woto niŋ ali lafita Adama Barrow niŋ Ousainou Darboe nakindi la ɲoo la, Adama Barrow be jii la duuma le. Ousainou be sele la le. A daajikoo nte, a londoo nte, a ŋaniyoo nte, a beteyaa nte, a bee tewu. N lafita miŋ yitandi la jaŋ, ali te Ousainou Darboe nondi la noo. Ŋa ɲiŋ fo ali ye le, n bataata, n ko, atolu la diyaamu wo diyaamu UDP ka lafaa le. Ali la diyaamu wo diyaamu Ousainou Darboe ka lafaa le. Wo le naa ŋa ali, atolu ye a muta ko Adama Barrow ye suuɲaaroo miŋ ke ka a winindi electionoo, a te happen na jaŋ koteke. Wo le naa biriŋ n bota wo electionoo kono, UDP ye député jelu le soto, i ye councilor jelu le soto, i ye chairman jelu le soto. Ɲiŋ bee maŋ ke NPP la ŋaniyoo ti aniŋ i la miiroo pour UDP ye wo soto. Kaatu i ko hani niŋ ŋa député kiliŋ faŋ soto député buŋo to, ŋa a kata le, NPP le ka ɲiŋ fo. I ko niŋ ŋa député kiliŋ faŋ soto député buŋo to, ŋa a kata le. Ŋa député jelu le soto jee? Councilor naata the same thing, chairman naata the same thing. Woto NPP nkoolu la diyaamulaalu, minnu ka UDP kajafi ka i neŋ, ka Ousainou Darboe dooyaa, ali be feŋ ne tandi la naŋ miŋ ye Ousainou Darboe ke moo jawoo ti. Ali be feŋ ne tandi la naŋ miŋ ye UDP ke fitina party ti. Ali be feŋ ne tandi la naŋ miŋ ye a tinna moolu be faa la UDP la. Bari moolu la lafoo UDP la, a laŋ kenemata le. Moolu la lafoo UDP la, moolu ye wo je le. UDP ka miŋ fo moolu ye, wo le be bankoo kaŋ. Bankoo diŋolu be miŋ kono, UDP maŋ wo laa moolu kaŋ. Wo le mu bataa ti, konkoo, mindoo, kurenteyaa, faniyaa foo, naafikiyaa. A be teŋ ne. Moolu la naafuloo be kasaara la, a be suuɲaa la. Miliyoŋolu be kasaara la, n tuloo be a la, auditolu be diyaamu la luŋ wo luŋ. Gambia la auditolu ka naafulu kasaaroo miŋ fo, miliyoŋolu niŋ biliyoŋolu. Adama Barrow la ɲiŋ biliyoŋ 100, biliyoŋ 1, a la sanji 6 kono, Yaya Jammeh niŋ Jawara la sanji 52 kono, i maŋ wo naafuloo tiɲaa. A tiɲaata, a maŋ nafaa feŋ na, biliyoŋ 1, biliyoŋ 100, biliyoŋ 1. So UDP maŋ mara wo kodoo la. Kodoolu miŋ bee be tiɲaa kaŋ, tapaleyaa miŋ bee be keriŋ, UDP te wo to. Mansakundaa le be tapaleyaa niŋ suuɲaaroo niŋ tilimbaliyaa ke kaŋ. Adama Barrow le ye moo kuruŋolu employ. Ate le ye moo faalaalu employ. Ate le be i taa kaŋ hani bii. Bankoo la luwaa, Adama le be a tiɲaa kaŋ. So, niŋ ɲiŋ bee be laariŋ, bankoo diŋolu ɲaa be a la. I ye moolu joo jaŋ, kodi fuuriŋo la jaŋ ne, seneraalu biriŋ i ye i la tiyoo saŋ, i ye kodi fuuriŋo dii i la jaŋ ne. Mansakundaa le ye i joo kodi fuuriŋo la. So, niŋ i ye konti, n te i baŋ na konti la. Adama loota daŋ a ye ko mansakundaa la kodoolu ka tara a bulu le, bari a dookuwo miŋ ɲanta ke la a maŋ a ke. A ko dollar 14. A ko wo le naata Chinese le miŋ de la ka siloo niŋ jiyo niŋ feŋo bee dii bolonkononkoolu la. A ye wo le fo, bari m maŋ a je a ye wo ke. A naata muruŋ koteke a ye dollar miliyoŋ jelu le fo koteke. Adama be bankoo la naafuloo kasaara la. Adama be bankoo diŋolu tiɲaa la. Ali ɲaa be Adama Barrow la, ali ka Adama le feseyandi moolu ti. Moolu ɲaa be Adama keebaaroo la. Adama Barrow ye ɲiŋ bankoo dundi problemoo miŋ kono, hani Yaya Jammeh maŋ dundi wo kono. Because Yaya Jammeh, a la mararoo kono, moo faa miŋ keta jee a bee lonta le. Biriŋ a lonta, wo moo faalaalu ɲanta ke la ɲaadii le? Bari bii Adama Barrow ye wolu le ke moo kendoolu ti, a ye feseyandi moolu ti. Moolu ye minnu ye moolu faa, ka i doŋ naamoo la, i be patii la, i be hallawu la. Woto Yaya Jammeh ye miŋ ke, Adama Barrow ye miŋ ke, wo le tambita Yaya Jammeh la. Baawo faaroo keta, moolu maŋ a loŋ. Moolu naata soyi ko i ye faaroo ke le. Bari saayiŋ i ye faaroo ke, i be mansakundaa kono, i be yandaa la. Wo moolu minnu ye mansakundaa tiɲaa Yaya Jammeh bulu, bii Adama Barrow niŋ wolu le be dookuwo la. Adama ye miŋ tiɲaa ɲiŋ bankoo ye, moo maŋ a tiɲaa ɲiŋ bankoo ye. Bankoo la luwaa, Adama ye tiɲaa miŋ ke a la, moo maŋ a ke a la. Baawo bankoo la luwaa ye miŋ fo le mu, moo kuruŋo ɲanta prosecute la le, moo faalaa ɲanta kiitindi la le, suuɲaaroo ɲanta bo la le, tapaleyaa ɲanta bo la le. Wo le be mansakundaa kono, mansakundaa ka taa niŋ wo daajikoolu la. Anduŋ Adama sonta ɲiŋ bee la le, a niŋ ɲinnu be dookuwo ke kaŋ. Saayiŋ ɲiŋ jamaa loŋ moo kuruŋo ti bankoo kaŋ. Jamaa loŋ tapalee moo ti bankoo kaŋ. Adama niŋ mansakundaa, ali te UDP dundi la noo wo kono. Wo le naa moolu kana muruŋ UDP kaŋ ne. N na bankoo lafita a ye dadaa, a ye beteyaa. Atolu la diyaamoo bee, m be a bee record kaŋ, a be moolu bulu le. Anduŋ ali la diyaamoo te a tinna moolu maŋ lafi UDP la. Atolu be diyaamu kenseŋolu la. Ali kana Adama dundi problemoo kono. Atolu le ye ɲiŋ bankoo tiɲaa, ali ka Adama dundi push miŋ kaŋ. Anduŋ ɲiŋ bankoo niŋ UDP be problemoo kono, moo bee le be tara la jee. Because problemoo le be bankoo kaŋ, moo bee te comfortable la. Hani i ye Doye le dundi problemoo kono, bii i be Doyenkoolu le noo kaŋ, i niŋ i be ɲoo la. A loŋ ko bankoo maŋ stable, because miŋ mu i be political party niŋ wo le be ɲoo la. Fitinoo, mansakundaa maŋ ɲaŋ na ka a ɲori moolu kaŋ. Mansakundaa maŋ ɲaŋ na ka fitinoo ɲori moolu kaŋ. Mansakundaa maŋ ɲaŋ na ka moolu ɲini fitinoo la. Ok, ŋa muruŋ nuŋ. Miŋ ne be Ibrahima G. Sangare bula la ka moo faa faniyaa laa UDP kaŋ, aniŋ moo kiliŋ kiliŋolu minnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, i ye a je ko wolu buka NPP support, i buka Adama support, i ye faniyaa laa wolu bee kaŋ. I ye faniyaa laa i bee kaŋ jaŋ. Feŋ te fo ka a je ko n ɲanta UDP le baŋ na. I te UDP baŋ na noo. Ali te feŋ ne soto la, ali be miŋ sujindi la UDP la pour ka a baŋ. Ali te a ke la noo. And then, ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko, nene ŋa a fo jaŋ a meeta, n ko ali ye ko, ŋa fiimoo doo le jiibee, Makamboo lemu chief ti. Bari janniŋ a be ke la chief ti, Makamboo be mansakee le koto. Makamboo ye miŋ ne ke, Makamboo ye feeree bee ke le fo a ye wo mansakee overthrow, a siita. Biriŋ a siita, a niŋ minnu bee coup d'État ke, a niŋ i bee siita wo siiraŋo kaŋ, i ye ate le tambindi, i ye a ke présidentoo ti, Makamboo. Biriŋ Makamboo keta présidentoo ti, a niŋ ɲinnu miŋ bee coup d'État ke, a ka muŋ ne ke? Suutoo la a ka moolu joo, i ye taa i ye wolu faa, niŋ i ye wolu faa, Makamboo faŋo foloo le ka funti. A ye press laa bankoo bee kaŋ ko, i ko i ye minister kaari faa le, walla i ko i ye police ɲaatonka kaari faa le. Bari saayiŋ ŋa million laa, ŋa 200 million dollar laa, niŋ miŋ ye ɲiŋ culprit muta, walla miŋ ye ɲiŋ criminal muta, m be wo doo la ɲiŋ ne la. A tara ate faŋo le ye moo faa ke. Ate faŋo le ye moolu joo i taata wolu faa. I ye a miira wo suŋo be je la le? Wo suŋo te je la noo. Wo moo faalaa te je la noo. I bi taa moolu accuse la ko wolu le faŋo sutiyaata ɲiŋ moo faa la. Ali ye taa, ali ye tamalindi. Niŋ a meeta ali ye i bula. Makamboo la, ŋa wo filmoo jiibee. Makamboo ye ɲiŋ ne ke, fo a la ministre miŋ ye a loŋ ko a niŋ wolu le be coup d'État ke nuŋ, a ye i bee baŋ faa la fo a dammaa kiliŋ pet. Fo a dammaa kiliŋ pet. Niŋ a ye moo miŋ faa, ate faŋo ye press laa. Niŋ a ye moo miŋ faa, ate faŋo ye press laa. Security si investigation o ke, i te loo dulaa soto la a la. Because munaŋ na, i be poliisoolu buŋ na siloo kaŋ. Ebrima G. Sankareh be wuli la subaa, a be taa diyaamu la Peter Gomez. Security maŋ i la furee faŋo je ɲaa la. Ate ye taa diyaamu Peter Gomez. Kaatu niŋ i ye Ebrima G. Sankareh ɲininkaa, a maŋ ɲiŋ fureelu faŋo je a jaa la de. Ate ye a moyi le ko i ye poliisoolu le faa, a je Facebook to walla nataaloo to doroŋ, i ye a call, i ko a ye ko faaroo le keta, a niŋ Buruba ye taa Peter Gomez. Because a taata jee soomandaa juunoo le, soomandaa juunoo le nte call. I ko n ɲe ko, Ebrima G. Sankareh be Peter Gomez, a ko, ɲiŋ moolu miŋ ye i faa kunuŋ suutoo, wo maarii be dookuwo la Brikama Area Council, n kaŋ a ye i faniyaa, a maŋ tooɲaa fo. A maŋ tooɲaa fo. That's not true. So, miŋ mu jaakaroo ti jaŋ, Ebrima G. Sankareh samatoolu bee le suutee. A ye kodoo suutee ɲiŋ joo miŋ na. A ye ɲiŋ suutee kiitii dulaa. A naata muruŋ koteŋ ka a ko UDP le ye wo kii. I ye a miira ɲiŋ si ke noo tooɲaa ti? Kiliŋ, ɲiŋ maŋ tara Brikama Area Council. Fula, a maŋ tara kiitii dulaa. Saba, i ka boyoo miŋ nataaloo bondi, wo nte wo ti, wo too mu Lamin Siise le ti. Ɲiŋ bii kumoo bee faniyaayaata le. I ye a miira ko Mansakundaa, Mansakundaa miŋ na kumakaŋo buka sabati. Mansakundaa miŋ ka moolu tooɲee ka faniyaa laa moolu kaŋ. Mansakundaa miŋ ka funti ka moolu accuse. I ye a miira jamaa le ɲanta laa la wo mansakundaa la? Niŋ kuwo keta, jamaa le ɲanta laa la wo mansakundaa la, ali a fo n ɲe. Moo te laa la noo wo mansakundaa la. Because i buka tooɲaa sabatindi. Moolu la moolu faata. Ali maŋ taa kisikisiroo ke, ali ye a londi jamaa le ye i faa. Miŋ ye i faa, ali ye moo faa mansakundaa, ali ye luwaa faliŋ. Ali moo faa luwaa dundi. Niŋ i ye moolu faa, i ye i faa. Niŋ i ye moolu faa, i ye i faa. Bari saayiŋ, niŋ i ye moolu faa, i ye i faa. Niŋ ŋa moo faa luwaa dundi, wo moolu miŋ be moo faa ke, i be mansakundaa kono, Adama Barrow ɲanta i bee withdraw la, i te i bee faa. Because i ye moo faa le. Bari Adama Barrow, n ko ali ye ko, Adama te soŋ na TRRC la recommendation o implement la. Kiliŋ. Adama te soŋ na Janneh Commission o la recommendation o implement la. Fula. Wo le mu muŋ ti, niŋ n ko ka a implement, ali i lamoyi jaŋ na. Niŋ n ko i ye moo faa luwaa dundi, ɲiŋ moolu minnu ye ɲiŋ paanaalu faa, niŋ a maarii mutata i ye i faa daki, niŋ i ye wo luwaa dundi, wo be maakoyi la baake. Ok, bari niŋ luwaa be duŋ na, moolu minnu ye moolu faa, i sonta ko i ye moolu faa, i ɲanta i bee withdraw la, i bee faa. Moolu minnu ye bankoo la naafuloo suuɲaa, i ɲanta i bee muta la, i ye kiitindi, i ye soroŋ. Bari n ko ali ye Adama Barrow te ɲiŋ ke la. Ɲaadii? Adama Barrow, moolu minnu ye moo faa ke mansakundaa kono, minnu be wo moo faa kono, hani i maŋ moo buŋ kiidoo la, bari i daa bi jee le. Adama Barrow niŋ wolu le be dookuwo la, wolu le be mansakundaa kono. Niŋ ŋa ko a be wolu kumandi la bii, Adama be a la mansakundaa kari kiliŋo bee bondi la, because wolu be faariŋ mansakundaa kono. Niŋ suuɲaaroo le mu, minnu sonta ko i ye n na naafuloo suuɲaa, niŋ Adama be wolu kumandi la bii ka i bee kiitindi ka i soroŋ, Adama be moo jamaa le bondi la mansakundaa, be miŋ kiitindi la, be a soroŋ na. So Adama Barrow ye ɲinnu bee taa le, weaponolu loŋ miŋ ti, muurubaalu loŋ miŋ ti, miŋ ye a loŋ ko Adama ka ɲinnu le taa ka dookuwo ke a la, ka kunkoo lasi a la. Ɲinnu le ka keloo ke Adama Barrow, ɲinnu le be diyaamu kaŋ Adama neŋo la. Ɲinnu le ka bankoo diŋolu neŋ, ɲinnu le ka bankoo diŋolu condemn niŋ moolu diyaamuta. Tiiɲaaroo la karoo la, moo buutee la karoo la, moo faa la karoo la. Bankoo be tiiɲaa miŋ kono bii, ɲinnu le bee be a ke kaŋ Adama Barrow ye. I ye a miira i ka a maakoyi le, i buka a maakoyi, i ka a tiiɲaa le. Kaatu ɲinnu le ye Yaya Jammeh la mansakundaa tiiɲaa. Bii Yaya be problemoo miŋ bee kono, ɲinnu le ye Yaya Jammeh sii jee. So i be Adama Barrow fanaŋ dundi le, i ye a dundi le fo ka baŋ. A te funti la noo koteke. Bari Adama ɲanta i daa fata la ɲinnu la kuwo la le. Adama ɲanta a koo dii la ɲinnu la le. Ɲiŋ politician naafikoolu, ɲiŋ politicianolu minnu buka tooɲaa fo, i ko itolu be UDP keloo la. Bankoo be tiiɲaariŋ, bankoo la problemoo be laariŋ kene baa to, moo bee ɲaa be a la. Bankoo maŋ dookuu, bankoo la kodoo ye taa, i ye bankoo dookuu. Bankoo diŋolu ye dahaa soto. I maŋ i ɲaa tiliŋ wo la, i ka i ɲaa tiliŋ UDP la. Dipiteelu be diyaamu la suuɲaaroo la, moolu be diyaamu la suuɲaaroo la, bankoo diŋolu be bataariŋ, boori te lopitaanoolu to, moolu be faa la kenseŋke dulaalu to. Adama Barrow maŋ step taa wo to, ka bankoo dookuu, bankoo diŋolu ye dahaa bii i be miŋ kono. Bari i ka UDP keloo te be wo la. UDP keloo te kayiroo sabatindi la noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲaadii? Kaatu i niŋ political party miŋ be keloo la, itolu le warata. Anduŋ itolu buka ite maa, ite le ka i maa keloo la. Ite le kuu wo kuu niŋ a keta i ko UDP, kuu wo kuu niŋ a keta i ko UDP. Niŋ i ye fitinoo maa bankoo kaŋ, bankoo diŋo bee le be tara la uncomfortable. Moo bee te comfortable la. Kaatu bankoo be fitinoo le kono. Anduŋ fitinoo niŋ a be bankoo kaŋ, dookuwo buka ke noo. Niŋ fitinoo be bankoo kaŋ, dookuwo buka ke noo. Bari niŋ kayiroo be bankoo kaŋ, dookuwo ka ke le. Adama Barrow ye a ɲaa kaasi UDP nkoolu la. Adama ye fata UDP la. Adama ye a ɲaa tiliŋ bankoo la, a ye bankoo dookuu. A jiibee fo bankoo te dookuu la. Niŋ Adama be dookuwo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama ye a ɲaa tiliŋ dookuwo la. Adama be dookuwo la bankoo kaŋ. Yankuba Dabo be dookuwo la West Coast. Rohey Malick Lowe be dookuwo la Banjul. Bensouda be dookuwo la KMC. Landing Sanneh be dookuwo la, jana tondi le, Mansakonko. Bankoo fele a falinta waayi. Bankoo fele a falinta, bankoo fele a dookuuta, my dear friend. Bari, wolu be dookuwo la, Adama Barrow ka fitinoo ɲori kaŋ ka i la dookuwo interrupt. Adama maŋ tara dookuwo la, minnu be a kaŋ i be i disturb kaŋ. Saayiŋ kayiroo be sabati la ɲaadii? Niŋ Adama lafita kayiroo la, a ɲaa tiliŋ bankoo la dookuwo la. Ali be wo le fo la Adama Barrow ye. Bari atolu la sii wo sii, m be UDP baŋ na ɲaadii le? M be UDP trouble la ɲaadii le? Banku diŋolu minnu ka i la naamoo joo. Adama Barrow ka siiti feŋo miŋ duŋ, a ka miŋ domo, a ka motoo miŋ borindi, a ka fuyeloo miŋ ke jee, UDP nkoolu la kodoo le bi jee, wolu le ka a joo, wolu le ka a dépense, wolu le ka a feetoo fata, wolu le ka a kontondi, wolu le ka a siimandi. Security minnu ka a kanta, UDP nkoolu le ka i joo kodoo la. Kaatu UDP la kodoo be bankoo bee la kodoo le kono. Miŋ ye a loŋ ko Mansakundaa be marariŋ a la bii. A ka kodoo miŋ donto ɲiŋ billion 100, billion 1, UDP nkoolu be a joo la le. Woto Adama te nte na kodoo taa la n ka a joo kensenke, walla ite dontoroo ke la n ka a joo kensenke. Ali ko ŋa n deyi, Adama Barrow naafuloo taa ye a tiɲaa. Bankoo la naafuloo, Adama be a tiɲaa la, bankoo diŋolu la feŋo. Adama be a tiɲaa la, ali ko ŋa n deyi. Niŋ ŋa a fo ali ko UDP nkoolu mu fitina moolu le ti. Ali ko n ka naa Adama la suuɲaaroo niŋ a la tapaleyaa laa kenema. Ali ko ŋa n deyi. Miŋ mu ali la problemoo ti? Miŋ mu ali la problemoo ti? Niŋ i ye a jiibee, i ye Sirifo Bayo Sonko muta. I ye Modou Sabally taa, i taata i be i sindi. I ko ite ka taa wolu interrogate le, wolu ye kumakaŋo miŋ fo. I taata i interrogate wolu le, kumakaŋo miŋ fo. Ok. Niŋ i ye kumakaŋo miŋ fo, i taata i interrogate wolu la. Rambo Jatta, Rambo ko jaŋ ko niŋ Yaya Jammeh jiita airportoo to, i ka ate jii la jaŋ, bankoo bee be ke la seebuutoo ti. Miŋ na i maŋ Rambo muta i ye taa a kiitindi? Rambo nene ɲiŋ ne fo jaŋ. A ko bankoo bee be ke la seebuutoo ti. Wo le mu bankoo bee be faa la, bankoo bee le be faa la. Ŋa ke seebuutoo ti, bari diyaa kuyaa, itolu lafita miŋ na wo le be ke la jaŋ. Rambo nene ye wo fo le. Miŋ na i maŋ taa Rambo arrest, a interrogate? Bari bii le palaasoo dii Rambo la kunuŋ ti. Bii le Adama Barrow ye Rambo tambindi ka palaasoo dii a la kunuŋ ti. Adama Barrow fanaŋ ye miŋ ne fo a neŋo la jaŋ? Jamaa le ye Adama arrest jaŋ ka a interrogate, ka a ɲininkaa, ka a fo fitinoo, keloo le ka fitinoo baŋ. Nte le ko paaraalu ye tear gasoo fayi i kaŋ. Ali maŋ taa Adama Barrow kamma ka a interrogate. I ye tear gasoo fayi Ousainou Darboe kaŋ jaŋ ne. Fo Alkali Conteh le fo jamaa ko, i ye domandiŋolu ke i la, miŋ jii naa wo le be samboo be wara la ɲiŋ ti. Miŋ na i maŋ taa ka i interrogate? Wo le naŋ ka ali ye ko, UDP ye fitinoo bondi jamaa, ali je a fo n ɲe. Taa i ye Modou Sabally bula. Taa Sirifo Bayo Sonko bula. Ɲinnu maŋ kuu ke la Adama Barrow, fata moolu la. Fata innocent people le i ka bula i noo kaŋ. I ko i ka UDP le support, i ye i muta wo dammaa le kamma. UDP supporters le mu batuŋ ye i muta. I ye a ke wo dammaa le kamma. Bari miŋ jawuyaata ɲiŋ bee ti, musundiŋo loota jaŋ ne a ye joolaalu bee neŋ jaŋ. A ye siyo siyo muta bondi moolu kono ka i bee neŋ. I ye a samba police, UDP nkoolu ye a samba police, UDP la député, wo le ye a ɲini fo a ye a muta a samba police. A ko ɲiŋ be joolaalu le neŋ kaŋ. I ye koolu ke jee ko i ye musundiŋo bula ka a tara ka NPP le support. Wo luŋo le joolaa wo joolaa ka Yaya Jammeh support, a bee ɲanta i bo la a to. Wo luŋo le moo bee ɲanta i bo la Yaya to, joolaalu bee. A maŋ ke joolaalu dammaa ti de. Siyo faŋo bee, bari joolaalu faŋo foloo ɲanta i bo la a to kabiriŋ wo luŋ. Dindiŋ mereŋo. I ka funti. I ka joolaalu bee neŋ, i ye i faŋ ke ko i mu UDP nkoo le ti. Ɲiŋ bee ka funti ka UDP tookuyaa, ka UDP moolu ɲewundi a la. Bari ali ye a ke waati wo waati, Ala si ali waaɲaari. Ali ye a ke waati wo waati, ali si faniyaa se funti, a fo nte mu faniyaa le ti. Ali te foɲo la ɲiŋ na baŋ? Ali foɲo ɲiŋ na? Wo musoo le a be siiriŋ a la suwo kono. Miŋ ye wondi siyo bee neŋ jaŋ. N na siyo. Miŋ ye n na siyo bee neŋ jaŋ. Moolu loota platform to ka siyolu bee neŋ jaŋ. Wolu ye miŋ fo, wo le jawuyaata Sirifo ye miŋ fo, Sirifo Bayo Sonko ye miŋ fo, wo le jawuyaata Modou Sabally ye miŋ fo. Bari, because UDP nkoolu le mu i ti batuŋ ye i muta. Poliisoolu miŋ faŋo be luwaa taamandi kaŋ, i bataata ali bulu. Poliisoolu miŋ faŋo be luwaa taamandi kaŋ, i buka a loŋ i ka miŋ ke. Because ali ye i disturb i la dookuwo kono le. I maŋ a loŋ i ka luwaa samba ɲaameŋ, moo buka hanji ka correct investigation o ke. Mansakunda daa be kuruyaa kuu wo kuruyaa kuu kono jaŋ, poliisoolu buka hanji ka investigate. Because niŋ i wulita i la boss ka a fo i ye le sii. Wo le naŋ ka ali ye ko, députélu be ɲiŋ kodoolu miŋ bee fo kaŋ ka a suuɲaata, tapaleyaata. Niŋ i maŋ a bondi kabiriŋ wo ɲiŋ karoo tiliŋ 25, moo te arrest la ɲinnu kono, moo te bayi la. Adama Barrow niŋ suŋolu dammaa le be dookuwo la, a ka wolu dammaa le sembentuyaa. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti banku diŋolu. Ali foota faniyaa fo la. Ali be miŋ bee fo kaŋ tooɲaa te a kooma. N lafita ɲiŋ ne mu n na last audio ti. N be miŋ bondi la bii, bari yaamaroo be n bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa ɲiŋ miŋ bee fo le mu n na yaamaroo. Ali security bula i la dookuwo kaŋ, ali poliisoolu bula i free. Ali poliisoolu army ye i la dookuwo ke. Ɲiŋ bankoo maŋ safe anymore. Aduŋ Adama Barrow le ye a tinna ɲiŋ bankoo maŋ safe. Adama le ye fitinoo dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama le ye siikoo dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama le ye tapaleyaa dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama le ye moo kuruŋolu taa ɲiŋ dookuwo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama le ye moo faalaalu taa niŋ moo buuteelaalu taa ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoo be stable la ɲaadii? Moo ye moolu faa, i ye a taa dookuwo la, i ye a muta ko wo be balaŋ na le puru a ye ite bo jee. Wo be lafi la ite tu wo silaŋ kaŋ, kaatu niŋ i bota jee i be a kiitindi la le. Ore, niŋ wo bota jee, Adama Barrow be UDP kele kaŋ miŋ na, batu ŋa wo kulloo doo fanaŋ fo ali ye. I ko Adama Barrow ye le ko, niŋ UDP siita, i ye kartee fayi fo UDP siita, bankoo la naafuloo miŋ bee suuɲaata, moo wo moo ye a suuɲaa, i be a bee fo noo la. Moo wo moo ye bankoo la naafuloo suuɲaa, i be a bee fo noo la. UDP be bula la a bee noo kaŋ kiliŋ kiliŋ. I be bee fuwaarindi la jaŋ kiliŋ kiliŋ. Niŋ ali ye i lamoyi Siise la, Siise miŋ nene diyaamuta ko, moolu ka naa a la ofisoo to le, niŋ miŋ lafita a niŋ a ye beŋ buffer zone, a be a la suŋo tee la le, a niŋ i ye fitina baa niŋ keloo ke, i ye naafikiyaa bula, i be kalasoo miŋ na, niŋ UDP winta jaŋ, i se i bee kudeŋ, i ye taa i samba prison. Niŋ ali ye i lamoyi a la kumakaŋo la, a be ɲiŋ ne fo kaŋ. So, NPP, i la ɲaatonkoolu minnu be kodidomoo la, m maŋ a fo i la koomalankoolu de, aniŋ mansakundaa dookuulaalu, i be ɲiŋ ne bori kaŋ UDP kana ɲiŋ bankoo mara. Wo le na Adama be feeree bee ke kaŋ ka UDP kele. Wo le na Adama be feeree bee ke kaŋ ka a jiibee m be UDP baŋ na ɲaadii le, puru i kana a soto. Niŋ i ye a moyi i be win na, i be n kisikisi la, i sotota le. Adama Barrow buka UDP noo kaŋ wo le ɲaama. Ali la naafuloo miŋ i ye a suuɲaa, ali la naamoo miŋ ka joo, tapaleyaa miŋ be mansakundaa kono, tiiɲaaroo miŋ be mansakundaa kono, ka a muta ka a bee revive, ka a muta ka naa a bee murundi, ka i fuwaariyandi ko i ye miŋ laa Yaya Jammeh kaŋ. Bii Adama Barrow ye miŋ ne ke Yaya Jammeh la? Adama Barrow ye Yaya Jammeh la koridaalu bee taa, a la motoolu bee taa, hani tarakitoo a ye miŋ dii moolu la, a ye i buusi i la. A la naafuloo niŋ a baa niŋ a la diŋolu la naafuloo bee buusi a la. A ye wo le ke Yaya Jammeh la. Saayiŋ Adama Barrow ko ate ka bori wo le la, moo kana wo ke ate la. Ali ɲiŋ jiibee de. Adama ko a ka bori wo le la, moo kana wo ke ate la. Aduŋ Adama ye tiiɲaaroo miŋ ke, Yaya Jammeh maŋ a ke. Wo le na n ko ali ye ko, Yaya Jammeh la kenoolu miŋ Adama Barrow ye taa, ŋa a je le a ka a dii a la politicienoo la jaŋ. Ŋa a je le i ka karakiliŋo bee waafi luntaŋolu yaa jaŋ. Ɲiŋ Banjul siloo kaŋ na kenoo bee be waafi kaŋ luntaŋolu le yaa. Bankoo la sotofeŋo bee be dii kaŋ luntaŋolu le la. Bankoo la naafuloo be tee la, miliyoŋolu be suuɲaa la. Adama ye ko a ye le ko niŋ UDP ye bankoo taa, m be ɲiŋ bee joo la le. Bari ite ye Yaya Jammeh le joorindi. Saayiŋ fo moolu te ite joorindi la baŋ? A ka bori wo le la, anduŋ wo te bàyyi la, a be ke la le. Niŋ ŋa bankoo taa, Adama Barrow ye, a niŋ a la mansakundaa ye miŋ bee suuɲaa, i be a fo noo la le. I be ɲiŋ ne bori kaŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna banku diŋolu, Adama Barrow niŋ mansakundaa dookuulaalu ka a fo UDP maŋ beteyaa, Ousainou Darboe be teŋ ne. Bari saayiŋ niŋ i maŋ beteyaa, i ye muŋ ne ke? Ali i ɲininkaa jee le, i te jee fo la noo. Niŋ i ka fitinoo maa, i ye fitinoo maa Adama Barrow la mansakundaa kono muntoo le? Ali i ɲininkaa. UDP ye fitinoo maa Adama la mansakundaa kono muntoo le? Bari Adama Barrow ye fitina jelu le ɲori UDP kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ? Aniŋ Adama Barrow ye kuma jelu le fo miŋ mu fitinoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ? Aniŋ Adama Barrow ye fitinoo create, ka a create, ka room create fitinoo ye, ka a accommodate puru a ye naa a ye sii, puru fitinoo ye ke bankoo kaŋ? Adama ye kuu jelu le ke jaŋ, a ye kuma jelu le fo miŋ mu fitinoo ti? Bankoo la naafuloo, Adama ye tiiɲaari jelu le ke a la jaŋ? A ye daa loo tiiɲaari jelu le kaŋ jaŋ? A ye daa loo suuɲaari jelu le kaŋ jaŋ? Aniŋ tapalee moolu niŋ suuɲaaroolu niŋ moo faalaalu. Saayiŋ niŋ ite ye ɲiŋ bee ke mansakundaa kono, i ko moolu te ite murundi la wo kuu kebaari kuruŋo kaŋ, puru i ye bankoo diŋolu la naafuloo joo. I ye a muta ko niŋ UDP siita, wolu le be ite murundi la ɲiŋ kaŋ, wolu le be i fuwaariyandi la, wolu le be i soroŋ na. I ko batu ŋa naa i ban, batu ŋa bula i noo kaŋ, ŋa naa i janjaŋ, batu ŋa bula i noo kaŋ, ŋa naa moolu faŋ na, because miŋ keta, i diyaamuta banku diŋolu ye faniyaa la le, i bataata, banku diŋolu ye tooɲaa je. Wo maŋ a tinna wolu maŋ lafi UDP la. Wo maŋ a tinna wolu maŋ bula UDP noo kaŋ. Saayiŋ i korita le. I ye faniyaa fo le fo faniyaa ka naa bayi daa. Saayiŋ moo jamaa le ye i deyi i kono. Minnu fanaŋ ye tooɲaa suutee NPP kono, political party, wolu bee be bo kaŋ NPP le. Minnu ye tooɲaa suutee, wolu bee be bo kaŋ jee le. Minnu ye a je ko Adama be tooɲeeroo la, wolu bee be bo kaŋ jee le. Minnu ye a je ko Adama la mansakundaa be tiiɲaaroo dammaa la, wolu bee be bo kaŋ jee le. Saayiŋ moolu ye suuteeroo ke baake le. Wo le na Adama la mansakundaa be boyi kaŋ ne. So Adama Barrow be miŋ bori kaŋ wo le mu, mansakundaa niŋ a be boyi la, bari n niŋ UDP yo be boyi la ɲoo la le. Wolu te loo la ɲiŋ bankoo kaŋ, walla m be i ke la teŋ ne. Wo te possible la noo. Party ka kuu le ke i ka naa baŋ. UDP te kuu ke la noo jaŋ miŋ mu luwantaŋyaa ti, miŋ be a tinna mansakundaa be baŋ na. I be wo la miŋ? I te wo soto la noo. So, ɲiŋ ne ye a tinna, Adama be UDP political party noo kaŋ. Niŋ i ye a jiibee, i faŋ ka a je ko. Bari UDP maŋ feŋ ke Adama Barrow la. Ousainou Darboe buka feŋ fo Adama la. Adama la kaloo a ka diyaamu, a ka wuli Ousainou Darboe a jafi, ka jafi, ka a against. UDP buka feŋ fo Adama Barrow ma jaŋ. UDP la ɲaatonkoolu, ali kiliŋ, ali a fo n ɲe. M maŋ a fo supportersolu minnu be karadendiŋo la de. Komi ɲiŋ supporter doolu ka diyaamu ɲaameŋ. Komi Adama Barrow la ɲiŋ supporter kalantaŋolu miŋ ye a loŋ ko hani i mamariŋolu, i niŋ i ka tu ɲoo neŋ na forumolu kono. M maŋ wolu fo de, because kuu nte wolu la. M maŋ wolu fo. Wolu miŋ ka Adama dundi problemoo kono, m maŋ wolu fo de. Bari party la executive o, party niŋ Ousainou Darboe niŋ a la ɲaatonkoolu ka loo, i ko i ka taa fitinoo la, walla n ka taa fitinoo, walla Adama Barrow be teŋ, ali a fo n ɲe. Ali te feŋ soto la noo. So, ɲiŋ ne ye a tinna, I buka feŋ soto le, i be miŋ fo la UDP ma, niŋ i ye faniyaa laa UDP kaŋ, faniyaa ka a faŋo waaɲaari le. So, wo le naa a be UDP noo kaŋ ka a ban, suuɲaaroo niŋ tapaleyaa miŋ, jenkoo miŋ i ye a ke, UDP-nkoolu be a fo kaŋ. I ye a je ko niŋ wolu siita, wolu be i fuwaariyandi la le ko ate suuɲaaroo le ke, wo le naa a be UDP kele kaŋ. Gambia diŋolu, ɲiŋ ne be keeriŋ, ɲiŋ ne fanaŋ be taama kaŋ. Assalamu alaikum, ali baadiŋ Honorable Umar Boni Dabo. N na telephone number 7749446.